Үтүө күнүнэн, эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студия ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүн биэриибит бастакы аҥарыгар Саҥа дьылы көрсө лаглайбыт күөх харыйаны симиир үтүө үгэс хантан үөскээбитин уонна оттон бу саха итэҕэлигэр туох өйдөбүллээҕин туһунан ирэ-хоро кэпсэтиэхпит. Бу кэннэ иис абылаҥын ымпыгын-чымпыгын билбит маастар Далбар Хотун кэлэн дьиэ хаһаайкаларга Саҥа дьыллаах харыйаны киэргэтэр оҥоһуктары көрдөрөн биэриэ уонна оттон көрдөрүөҕэ, сүбэ-ама биэриэҕэ. Онон биир чаас устата биһигинин бииргэ буолуҥ, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Телефоммут нүмерэ 4 2 38 97. Бу нүмергэ риэҥҥит биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Онтон билигин ыалдьыттары кытта билсиэх иннинэ биир сюжеты көрүөх ол курдук харыйа оонньуурун кэлэр сыл бэлиэтин бөтүүгү хайдах оҥорор туһунан үөрэниэххэ. Дорооболорун, күндү көрөөччүлэр! Мин бүгүн эһиэхэ кыра мастер-класс көрдөрүөхпүн баарыбын. Барыгытын кэлэн иһэр 2017 сылынан, бөтүк сылынан. Уонна эһиэхэ маннык улахан ыарахана суох, маннык хаҥа дьыллааҕы елка ньуурдарын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Керамопластпытын хостуубут. Илиибитинэн үчүгэйдик имитэбит. Биһиэхэ наада пакет. Тиэстэбитин пакетка уурабыт. Аҥарыгар уонна аҥарынан сабабыт. Манныктанан катайдыбыт тиэстэбитин. Бу целлофан наада сыстыбатыгар. Толщинатын наһаа синньигэс гыммаппыт, тоҕойторгер үлэбит оччоҕуна хрупкай баайы буолуон сөп. Аны билигин биһиэхэ наада оҥорор быйылгы символ года бөтүүк. Маннык шаблонун оҥоробут, уруһуйдуубут. Мантайбытын маннык уурабыт. Уонна биир синньигэс острый маннык стек ылабыт уонна бу контурун обводи гынабыт аан Вот, маннык гынан обводи гынан бүтэрдибит. Оччоҕо биһиэхэ контура хаалла. Аны бу контурунан ровно бу стекпынан же быһан ылабын. Аны билигин төттөрү шабломмутун ылабыт. Бу шабломмутун. Уонна бу манна курдук бу хараҕын, бутулатын ыламмыт өссө биирдэ биир чараас эмиэ пласт маннык катайдыбыт уонна кынатын уонна бу маны быһан ылабыт. Кирэ аны харахпытын ууран биэрэбит маннык. Ууран биэрэр сирбитин кыратык маннык бэлиэтиэх. Ханан сыһыарарбын. Тупсун кытта. Онтон бөттүн кыратык маннык сараап оҥоруохпун сөп. Маннык гынан биэрдэххэ кини бэйэ-бэйэтин кытта ордук сыстыһар, ылсар. Уонна бу миэстэбитин кыратык инчэтэн биэрэбит. Оччоҕуна кини инчэҕэй инчэҕэйи кытта манан үчүгэйдик сыстар. Бу пластилин буолбатах, ол иһин кыратык илитэр наада. Кини больше глинаҕа майгынныр, туойга майгынныр или. Эмиэ кыратык илиибитин маннык илитэн ылабыт. Так, уонна итинник же эмиэ кынаппытын уурабыт. Тумсун маннык кыратык аҥардаан биэрэбин. Манан кыракый дырочкалаан биэрэбин. Кынаппытын, кынаппыт иһин өссө бии маннык киэргэтэн биэриэххэ. Маннык Наһаа күүскэ баттаамаҥ. Сыһыран биэрэбит. Уонна эмиэ көннөрөн биэрэбит. Атаҕын аны бу лаппаларын чут бэйэ-бэйэтиттэн эмиэ араартыахха сөп. Онтон аны бүтүкпүтүн эмиэ ровно маннык курдук анараа өттүттэн кэлин өттүттэн оҥорон биэриэххэ сөп. Уонна иилиллэрин билигин токуйдуохха наада. Мин манна булаана маннык дырочка гыммытым. Эмиэ опять же паста стерженьна наада. Уонна икки өттүнэн манан дырочкалаан биэрэбин. Кэники хаппытын кэннэ маннык дьөлөбүт. Атахтарын эмиэ маннык сапожкалаах баҕарар буоллаххытына отдельно туспа оҥорон баран эмиэ дырочкалаан баран иилиэххэ сөп. Бүгүҥҥү үлэбит маннык буолла. Декорируйдаан иннээн бүтэрдибит, бүтүппүтүн. Аны мантыкайгыт биир сутка курдук куурар. Барыгытын кэлэн иһэр бүтүк сылынан, бүтүк сыла барыгытыгар кэрэни, үчүгэйи аре аҕаллын эһидиэхтигэр. Аһаас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэрини көрөҕүт. Онуттан билигин ыалдьыппын билиһиннэриэм. Бары көрөн билбикки пулу биһи биэрибит бастайаанный эксперэ, историческая наука кандидата, Хотугулуу-Илин федеральный университет историческай факультет аан дойдутааҕы история уонна этнология кафедратын чинчийээччи доцена Нуралдья Ивановна Тааҕы. Дьэ, Нуралдья Ивановна билигин кэпсэтиигэ киирэҕинэ биир сюжеты көрүөххэ. Тоҕо диэтэр билигин кэнники кэмҥэ үгүс дьон-сэргэ ортотугар мөккүөр үөскүүр. Бу лаглайбы харыйаны, күөх харыйаны хаҥа дьылга киэргэтии хантан үөскээбитий диэн. Ону билигин буллааны бу киин каналга соторутааҕыта тахсыбыт биэрииттэн быһатардыыны билигин көрөргүтүгэр ыҥырабын. Только я знаю, на Новый год вы не наряжаете. Елка – это сатанизм. Елка – это символ смерти во всех языческих культах поганых. И это тоже ввел Петр I, и даже при нем, несмотря на его такой вообще настойчивый нрав, это не прижилось. Это прижилось только в конце 19 века среди его потомков, так называемых Романовых, хотя это уже не Романовы были, а внешнее управление немецкое. Елка – это сатанизм, вот это сатанинский символ. Этот мой дед, дед за бородой, это никакой не Санта-Клаус, это по языческим культам как раз собиратель дани, собира, тот, который собирает смерть в семьях, ну то есть покойников забирает. А говорили святой Николай. Не-не, это вранье, это да? обычное вранье. И недаром до сих пор во всех странах практически именно еловыми ветвями украшают гробы, в том числе в России. Поэтому не ставьте у себя елку, не накликайте беду. А что же с праздником-то делать? Хочется Драгоценный праздник 1 марта. Это у вас? Нет, это у всех. Новый год 1 марта, потому что именно 1 марта по Священному Писанию всемогущий Бог сотворил землю. А 1 марта как-то отмечаете дома в семье? Ну, отмечаем просто то, что наступает Новый год. Так мы празднуем православные праздники, а не смену календаря. Так-то какой праздник смена календаря? Просто отмечаем, что Новый год начался от сотворения мира. Сейчас от сотворения мира идет 7520 год. Просто встали, календарик оборвали, Новый год начался? Да, да. Не поздравили друг друга, не запланировали. А с чем поздравлять-то? Новое... Что за праздник, что ну, поменялся календарь? Ну, как-то посмотреть, что за год сделал. Не, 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 это индифферент. Мы поздравляем друг друга с Пасхой, с Рождеством, да, да. с Благовещением, с великими праздниками, которые действительно влияют на наше спасение. А то, что календарь меняется, это не праздник, это просто констатация факта. Учет дней и лет. Какой праздник? Ни о чем. Герман. Это для безбожников праздник, потому что они люди обездоленные, у них нету праздников божьих, им приходится придумывать всякую хрень. И вот этим суррогатом питаться в виде праздников. Спасибо вам большое за беседу. Дьэ, Нуралдья Ивановна ити бэрт интэриэһинэй санааны иһиттибит. Онтон дьэ быһаччы бу аан дойду историятынан дьарыктана сылдьар, оннуттан саха культуратын быһаччы дьарыктана сылдьар киһи буоларын быһыытынан бу санааҕа бу туохха туоханалааххыный? Онтон бастатан туран ити история кэрдиистерин көрөр буоллахха бу религия диэн өйдөбүл бар. Ити религияны таарыйан ааста. Ол курдук религия иннинээҕи история диэн Онно религия кэмин историята, онно бу религия кэннинээҕи аха история диэн өйдөбүл үөскээн эрэр билигин. Тоҕо диэтэххинэ, онто ити итэҕэл системата религия буоларын быһыытынан холобура ити биир система һин биир. Ол система холобура киһи сиэр-майгы өттүтүттэн холобура бу урукку кэмҥэ сиэрдээх маннык халыыпка киллэрэ сылдьыбыт буоллаҕына билигин технология уларыйан, аан дойду системата уларыйан, холобура, олох атын өйдөбүллэр үөскиэхтэрин наада. Ити биһиэхэ бу религия историята ааспытын көрдөрөр. Ону холобура мин бэйэм тус бэйэм санаабар бу хүрбэһис үйэһэт уону сылларыттан пострелигиозная история человечества диэн өйдөбүл үөскүөҕүн наада диэн өйдөбүл. Тоҕо диэтэххинэ, сэттэ уонус сылларга, сүүрбэһис үйэ сэттэ уонус сылларыгар сексуальная революция диэн үөскээбитэ. Ити буоллаҕына, холобура, антропоцентризмы таһаарбыта. Ол аата киһини чорботон холобура өрө тутааһын диэн. Онтон ити религия эпохата холобура теоцентризм диэн буоллаҕа дии. Ол аата таҥараны чорботон холобура киниэхэ сүгүрүйээһин диэн этэ бу. Билигин буоллаҕына киһиэхэ сүгүрүйээһин бар. Оччотугар бу йыл харыйаны симээһин бу религия быдан үөскүөҕүн инниттэн Ити холобура историятын көрөр буоллахха ити Петр Первый диэн сыыһа этэллэр тоҕо диэтэххэ лже Петр Первый 1699 сыллаахха бэйэтэ онно указ суруйан турар бу хаҥа дьылга харыйала бааларынан иин киэргэтиэххэ диэн. Ити улахан бэйэтэ туспа историялаах уонна государство идеологиятыгар баайылла сылдьар. Ол гынан баран онто ити харыйа лабаатын, иҥнэлээх, уопсайынан иҥнэлээх мастар лабааларын урут-уруккаттан дьон-сэргэ арчыланар. Холобура, айылҕа эттигин курдук көрө сылдьабыт. Ол курдук холобура сахаларга билигин биһиэхэ буолла кытыаны уматаннар арчыланаллар. Уонна ол сенин тюр культуратыгар холобура кытыаны биһи кытыан диибитчи ол гынан баран нуучалыыта можжевельник диэн буолла дьи итини буоллаҕына атын тюрк тылларга холобура артыш дииллэр аха арчы диэни кытта хибээстээх холобура ити арчыланыы биир көрүҥэ аха тоҕо диэтэххин онтон кытыан туохха тутталларын билиҥҥи хаха барыта билэр холобура ити кытыан лабаатын уматан баран онон хардыылаан киирэллэр холобура өлбүттээхтэр кэннилэриттэн ону ити холобур арчыланар арчыланар биир айылҕа эттиэ курдук көрүллэр. Онтон ол эмиэ науканнан дакаастаныан сөп тоҕо диэтэххинэ кини эти эфирные масла диэн баар дии итини таһааран холобура кырдьык даҕаны кини куһаҕан киһини сүһүрдэр холобура киһи хараҕар көстүбэт эттиктэри суох гынар ол иһин. Онтон ити хура биһи сэргэни иин киэргэтэбит ити туох? Холобура итинне киирэр буоллахына ити мифологиятын көрөр буоллаха ди бу холобура харыйа киэргэмми харыйа диэн холобура урутуркаттан бу этнография холобура культ деревьев диэн бар. Ол ата мастарга хүгүрүйүү диэн. Ол онно итинтэн хаҕланар уопсайынан ити барда. Онтон маска хайда хүгүрүйэн барбыттар диир буоллахына ту халлаан тирэҕэ диэн өйдөбүл бар. Ол буоллаана олоҥхоҕо холобура биһиэхэ хэргэ буола сылдьар. Билигин холобура халлаан тирэҕэ. Онтон буоллаана туох ол халлаан тирэҕэ олоҥхоҕо баарынан холобура туох диэн суруллар. Тоҥус кыыс сарыы тимэҕэ намылыйан түспүтүн курдук холобура Саламаны ойуулуур. Аха, ол халаманы ойуулулла холобура. Ол халаманы онтон ити волосатые опоры неба диэн нуучалыыта. Ол ону холобура токкуйдаан көрөр буоллахха урукку кэмҥэ халлааны кыыл быһыытынан ытыгылыыллар этэ. Ону ити биһиэхэ дюктаевскай культураҕа мамонт уруһуйа баар дии. Ол түөт атаҕа холобура ити волосатые опоры неба диэн. Ол аата буоллаҕына били бу түүлээх диэн буоллаа дии бу холобура салама курдук. Ото ити элбэх остуолбалар Ити ити турар ити Ити остуолбалар. Аха, ити остуолбалар волосатые опоры неба диэн буоллаа дии бу. Нурал Дивановна, билин биһи кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт. Биһинниин бииргэ буолуҥ, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Аҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Биһи билин реклама барыахпыт иннинэ Нуралжия Ивановналыын салама туһунан кэпсэтиспиппит. Ону билин баһалыста биһиэхэ экран көрдөрүөхтэрэ саламаны, онно кэпсэтиибитин салгыахха бу. Холобура салама туһунан кэпсиир буоллахха, атын тюрк тылыгар даҕаны холобура гөк дирэги диэн бар. Ол аата бу халлаан тирэҕэ диэн. Ол онно холобура кинилэр ити халамалаах халама ыйыыллар. Аха, биһиэхэ эмиэ холобура ити Ити түүр комук барыта ыйырда. Түүр комук барыта ыйыр. Уонна уопсайынан ити түүр комук эрэ буолбатах эбит. Тоҕо диэтэххинэ буддистарга эмиэ киэҥник тарҕана сылдьар. Ити буоллаҕына туох Бу көрөбүттэ. Аха, ити ити ыйаан тураллар, ити буддистар ыйаан тураллар, аха. Ити Непалга Будда төрөөбүт сиригэр ити үрэх кытыытыгар инник баайан тураллар. Аха, онтон буоллаҕына холобура туох салама Саламаны баайы онтон урут уруккаттан аан дойдуга киэҥник тарҕана сылдьыбыт сиэр буолар. Ити Бу ханнык дойдуну? Ити буоллаана биһиги буддийскай храммыт манна баар Датсан диити Саха сирин Датсана. Аха, итиннэ эмиэ ыйанан турар. Ити курдук халама олох киэҥник тарҕана сылдьар. Атын омуктарга барыларыгар ити урут уруккаттан религия кэлиэн иннинээҕи холобура тарҕана сылдьыбыт итэҕэл биир холобура улахан символа диэн өйдүөххэ наада. Ол иһин ити буддизмҥа бар уонна атын даҕаны холобура норуоттар традицияларыгар барыларыгар баар. Лента ыйааһын диэн. Нуучаларга эмиэ баар дии. Холобура ити святочный диэн бар, аны ити били туох Биһиэхэ маны эмиэ хаартысканы көрдөрүөхтэрэ били хатыҥ хатыҥы тула кыргыттар. Уонна боллаана били. Туох масловатын тутан баран онно эмиэ ленточка баайан бараннар сылдьаллар дии. Аха, ити ханнык баар славян народтар бааллар, ити салама холобура ханнык баар норуокка баар традиционный культуратыгар тоотаххына религия кэлин иннинээҕи культура уонна түҥ былыргы итэҕэл ити норуоттар норуоттарга барыларыгар биир этэ буоллаа дии. Онтон ити билигин саҥа дьыл уонна саҥа сыл диэн өйдөбүл баар дии. Ити баарын Стерлигов этэн аһарбытын курдук холобура биһиэхэ эмиэ өйдөбүллэр бааллар. Икки сезон бар сахаларга. Саҥа дьыл уонна саҥа сыл диэн. Сыл диэн буоллаҕына хайыҥҥы сезон, онтон дьыл диэн буолла кыһыҥҥы сезон. Ити буоллаҕына сааскы уонна күһүҥҥү күн түүн тэҥнэһиитигэр равноденствие диэн аатырар. Итиннэ холобура ити тэҥнэһиитигэр буолар. Холобура саас биһиэнэ буоллаҕына хүрбэ биирис кулун тутар хүрбэ биирис күнүгэр итиннэ саҥа сыл хаҕыланар. Онтон күһүн балаҕан ыйын хүрбэ биириһигэр холобура дьыл саҕаланар. Холобура ити биир өттүтүнэн хэпкэ этэр. Ата биһиэхэ ыам ыйыгар дии. Биһиэхэ ыам ыйыгар уонна ахсынньыга дии. Аха, итиннэ ити туох туох диэн холобура атын тюрк норуоттар бары саҥа дьылы холобура саҥа сылы буоллаа дии. Ити кулун тутар хүбэ бииригэр көрсөллөр. Аха, ити рутуркаттан баар эбит. Ити холобура Стерлиговта этэн аһарда, холобура биһиэхэ маннык христианствоҕа оннук баар диэн. Аха, ол онтукайын холобура кырдьык даҕаны итиннэ күн ый тэҥнэһиитигэр холобура итиннэ сайыҥҥы сезон хаҕаланар бу. Ол аата күн түүннээҕэр уһаан барар. Аха, ол аата сайын буолар, онтон күһүҥҥү равноденствиегэ нэдиттэн холобура күн күнүскү өттүн кылгыыр, түүҥҥү өттүн уһаан биэрэр. Ол буллана дьыл диэн аатырар. Аха, онтон били күн уһаабыта сыл диэн аатырар. Онтон бу сайын уонна күһүн диэн холобура солнцестояние диэн баар. Ол аата күн күнэ диэн. Күн хаамай уһун күнэ уонна күн хаамай кылгас күнэ. Холобура хаамай кылгас күнэ бу бөлүн буолан ааста дии. Сүбэ бииттэн хүрбэккигэ. Сүбэ бииттэн хүрбэккигэ. Холобура итиннэ Урут уруккаттан сиэр-туом баар эбит сахаларга ол курдук таҥха ыытылла саҕаланан барар эбит дьиҥэр. Таҥха хүрбэ бииристэн саҕаланан барар эбит уонна биир ый устата ыытыллар эбит. Тохсунньу хүрбэ хүрбэ Холобура ахсынньы хүрбэ биириттэн тохсунньу хүрбэ бииргэр диэри ити биир ый буоллаа дии. Ити биһиги урукку кэмҥэ холобура ол хаамыытын умна быһыытыйбыт тар буолаадьы дьоннор. Аха бу күн ый хаамыытын ааҕары. Ол гынан баран билигин биһиги холобура наука көрдөрөрүнэн барытын чуокка холобура бэлиэтээн аһыахпытын сөп буоллаадьы. Ол аата бу күҥҥэ хаҕылыы хаҕылыахха наада эбит, онно бу күҥҥэ бүтэриэххэ наада эбит диэн дии. Ол курдук холобура ити туохтар тахаллар, хүлүкүттэр тахаллар диэн дии. Ити хүлүкүн диэн, шиликун диэн ити уруккаттан баар холобура традиция. Ол шиликун диэн славяннар традициялары баар этэ. Ол онтон биһиэхэ хүлүкүттэр диэн кэлбитэ. Ол хүлүкүттэрин холобура улахан кыра диэн улахан орто кыра күүстээх хүлүкүттэр диэн баалларын билэбит. Аха, ол курдук билигин холобура бу кыра кыра хүлүкүттэр тахаһыдьаллар, онтон Холобура, уон хонук орто хүллүкүттэр, онтон бүтэһик уон хонукка холобура улахан хүллүкүттэр тахаллар диэн. Ото дьыл оҕуһа диэн? Ото дьыл оҕуһа диэн ити биир эмиэ улахан сахаларга символ буолар. Ол буоллаҕына дьыл оҕуһа диэн миханавр онтон бу саха ириэри үскээбит мифологема буолар. Тоҕо диэтэххинэ дьыл оҕуһа диэн ити мааман кырамтатын этэллэр эбит. Сэлии кырамтатын. Ол аата буоллаҕына ити сэлии тииһэ холобура сытарын кинилэр бу оҕус муоһа эбит дии саныыллар. Аха инньэ гынан били саас таххыбыт саас үрэхтэр ууллубуттарын кэннэ били сэлии мууһунан анньыллан таххан баран тахсан кэлэр буллаадьы. Ону били кини бу дьыл оҕуһа бу биир муоһа тоһунна, онтон иккис муоһа тоһунна, онтон били баһа тоһунна диэн этэллэр. Ити ол иһин саха сиригэр кэлбит биһиэхэ манна үөскээбит мифологема буолар ол сайынан. Атын түүр омуктарга бар да майгынныы? Ити атын түүр омуктарга хуох, холобура мин Авестаҕа ылан көрбүтүм биһиэхэ холобура те оҕус уопсайынан күрэҥ диэн буолар, ол аата рыжий диэн, кыһыл. Итиннэ холобура кинилэр Авестаҕа хурулларынан өрүс холобура ол кугас эриэн өҥҥө холонор эбит. Аха ол. Кини саас буоллаҕына, айылҕа тилиннэҕинэ бэйэтин тириитин устар диэн. Аха, ол буоллаҕына, холобура, ити муус эстэр дии, уонна туга барар дии, мууһа барар дии. Көмүөл. Аха, көмүөл. Ол ону туох дииллэр эбит. Ону били урукку дьоннор холобура бу туох эриэн үөн курдук ханыыллар эбит өрүһү. Инньэ гынан били ол муус устуутун буолла били тириитин уһулла дииллэр эбит. Аха, ол он онно ол оттон кугас өҥ баара интириһиргэппитэ, аха, уонна буллаана холобура ти муустан таккыы бэлиэтэ буолла дии. Ол онно эмиэ сэлии муоһа таккараайын холобура эмиэ бу ууну кытары хибээстииллэри эмиэ хайдара маннык майгыннаһар курдук. Ата Нурал Ивановна билин харыйабытыгар төннүөххэ дии. Дьэ исит харыйаны билин үгүс дьон дьиэтигэр киллэрэн тыыннаах харыйаны симиирин ордорор. Ону эн туох аналаахын итиннэ? Онтон харыйа холобура саха мифологиятыгар ылан харыйаны ылан көрдөххө кини сииктээх иргэ үүнэр уонна уопсайынан өс хоһооннорго игин ылан көрдөххө холобура улахан үчүгэй суолтата суох харыйаны таҥнары хоспут киһи курдук игин дииллэр аха ол иһин буллаана уопсайынан уонна олоҥхоҕо таһырылларынан холобура олоҥхо бухатыыра атыгар олорон баран туох аллараа дойдуга түһэр дииллэр ол онно бу тоҥ тоҥ төҥүргэһи туура тэппитэ туох сур бөрө курдук часкыйда диэн аха онтон буоллаҕына холобура харыйаны хайа тэппитэ хардаҥ эһэ курдук холобура часкыйда диэн уруйаллар ол буоллаҕына били олоҥхоҕо аллараа дойдуга түһэн истэххэ онно харыйаналар үүнэн тураллар диэн өйдөбүллээх. Онтон ити биһиэхэ оччотугар арый куһаан тыыннаах курдук буолар буоллаа дии. Онтон саха мифологията атын атын омуктарга ити иннэлээх мас тоҕо ытыктыыллар кинилэр. Ху ытыктааһын буолбатах ати. Ата билигин хаартыска көрдөрүөхтэрэ эмиэ еще байдык иннэлээх мастары киэргэтэллэр. Ити ити дьоннор Месопотамияны көрүөх Ити ити холобура туох ити иҥнэлээх мас буоллаана арчылыыр кыахтаах диэн. Ол аата харыстыыр буоллаа дии. Урукку кэмҥэ холобура билигин биһи кыһаллыбаппыт айылҕаҕа дии. Урукку кэмҥэ холобура айылҕа айылҕаҕа улаханнык баалла сылдьар киһи айылҕа күүстэриттэн наһаа куттанар этэ буоллаа дии. Ол иһин буолла кини бэйэтин ол айылҕа эттигинэн эмиэ харыстаныан баҕарар этэ буоллаа дии. Ол иһин холобура иҥнэлээх маһы харыстабыл курдук туттар этэ. Кини ытыктыыр диэн буолбатах ити. Ити холобура биир кинини харыстыыр, арчылыыр күүс буолан көрөр. Онтон ытыктыыр диэн именно били айыылары кытары хибэстээх. Аха, холобура үтүө үтүө качестволаах үрдүкү күүстэри кытары холобура дии, айыылары кытары. Аха. Инньэ гынан холобура ол айыыларыҥ уонна ол алгыһыҥ диэн буолар. Арчы уонна алгыс диэн тус-туһунан өйдөбүллэрдээх сиэр-туом этэ буоллаа дии. Ол онно арчы өттүгэр холобура туһаналлар этэ буолла ити иҥнэлээх маһы. Ити историята иҥнэлээх маска кэлэр буоллахха, уопсайынан историята Месопотамияттан хаҕыланар, онно ити хаартыскаҕа баарын аһар көрөн аһардыбыт курдук аһа Нардуган диэн билигин бу бэһэ бырааһынньык буолла тюрк омуктарга барыларыгар. Нардуган диэн буоллаана нар диэн күн диэн, онтон дуган диэн буоллаана дуган диэн төрүүр диэн. Ол аата бу бүгүн күн төрөөһүнүн көрсөллөр. Ол онно күн көрсүү курдук. Ол холобура күн уһаан барбытын кэннититтэн холобура күн арчылыыр күстээх буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына ити бастатан туран ол иҥнэлээх маһынан бээлэрин арчыланаллар эбит. Ол онтон холобура били туох диэбит курдук үчүгэй үчүгэй холобура туруктаах кинилэр бу күн уһуур кэмигэр тахсаллар буоллаа дии. Инньэ гынан ол туох иҥнэлээх маһы махтаналлар буоллаа дии. Биһигитин бу арчылаатыҥ диэн, аха, биһигитин холобура арчылаан бу тыыннаах кэлэн бу холобура кэми кэрдииһи туорааммыт бу кэллибит диэн. Ол онно туттар тутталлар буоллаа дии. Биир былыр эмиэ бэлэтиэ дьуһуп буолуо биитэр хайдах? Онтон ити историята Месопотамияттан саҕаланар. Аха, ол онно эмиэ ити Месопотамия историята холобура биһи эрабыт иннинээҕи 4 тыһыынча сылынараа түтүттэн хаҕланар. Аха, ол онтон ол онтон Ити Нардуган диэн бырааһынньыкка ити баарын көрдөрөн аһардыыппыт курдук ити Турция хаартыската итиннэ холобура ити биһи саҥа дьыллааҕы харыйабытар наһаа майгынныыр дии только ити харыйа буолбатах аха Атын аха ити Нардугаҥҥа симэммит туспа бэйэтэ эмиэ мас буолар. Отонно норуот норуот уопсайынан тус-туспа маһытыктыыра буолуо. Холобура ити биһиэхэ Россияҕа биһи дойдуга ити хатыҥ ордук убаастыыллар диэх. Онтон итиннэ холобура туох ити арчы уонна алгыс диэтим дии. Итиннэ холобура арчы өттүтүөр эр киһи арчылыыр буоллаа дии. Инньэ гынан буоллаҕына иҥнэлээх мас буолар киниэнэ. Онтон буоллаҕына айыы өттүтэ холобура дьахтар өттө буоллаа дии. Инньэ гынан ити хэбирдэхтээх мас хатыҥ буолар. Ол иһин биһиэхэ били сир дойду иччитэ дьахтар буолан хатыҥтан тахсан турар дии. Ол иһин хатыҥ холобура бу туспа бэйэтэ ытыктанар мас, аха онтон бу иҥнэлээх мас эмиэ туспа бэйэтэ ытыктанар мас. Дьэ, Нуралдьы Ивановна, эйиэхэ бүгүн кэлэн студиябытыгар ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онтон бэрт интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин оттон туһалаах иһитиннэриини оҥорбуккар эмиэ махтанабыт. Эйиэхэ ото бу үүнэр сыл үрдүк ситиһиилэри аҕаллын. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сэргэ биэриини көрөҕүт билигин өссө өссө биир сюжеты көрөн ааһыаххайыҥ. Ол курдук маастар Надежда Куприянова саҥа дьыллааҕы бэртээхэй бэлэҕи оҥорорго үөрэтиэҕэ. Көрөөччүлэрбитигэр анаан Саҥа дьыллааҕы харыйа киэргэлин хайдах, туохтан оҥоруохха сөбүн көрдөрүөхпүт. Ол курдук биһиги көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка Надежда Ивановна үөрүүнү кытта сөбүлэстэ. Надежда Ивановна биһигини көрсөөт иистэнэр муннугун көрдөрдө. Интернет ситимигэр олорор буолан туттар малын-салын, оҥорбут үлэлэрин бэрт хамаҕатык түргэнник атыылаһаллар. Эһиэхэ анаан полимернай глинаттан харыйа киэргэлин оҥорон көрдөрүөм. Маны бүтэрэн бараммыт 120 градустаах духовкаҕа уган ылабыт. 20 мүнүүтэ, 15 мүнүүтэ буолуо иһэ. Бу духовкаттан таһаардыбыт. Оҥоһуллан бүттэ. Аны хойутан бараммыт. Аны мин бу эрдэ оҥорон кэспитим. Бу маннык буолан таххар. Ыламмыт, маны тигэн бараммыт кыраһыабай буоларын курдук бу питэ оҥорон биэрдибит. Хаҥа дьылынан, хаҥа дьолунан. Дьэ курдук бэрт судургу оҥоһуктар оҥороҥҥо чугас дьоҥҥутун үрдүөххүтүн сөп. Онуттан Надежда Ивановна бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр. Онон дьэ интэриэһиргэ ыйытыылаах буолахына 42 38 97 нөміргэр биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Надежда Ивановна, бу оҥоһугун бутурар дии шүө баайдык оҥоһуллубут. Дьэ, билигин эйиэхэ саҥа тыына төһө билиннэ? Саҥа дьыл тыына. Атын чугаһаан иһэр, онон ыксыыбыт, биһи оннук маннык оҥоһуктары оҥорор дьоннор оннук маннык выставкаларга эҥин кыттаһатыыбыт. Хаҥа дьылга хаһаайка барыта наадыйар. Итинник оннук маннык оҕолорун кытары эҥин оҥорорго эҥин наада бөҕө буоллаа дии. Надежда Ивановна, Ча саха сиэринэн оттон бэйэҕин кылгастык билиннэрэ түбэл кимтэн киннэ, хантан ханна, далбар хотун кэлэн олорор. Бары бары инде диэн этэллэр бытта. Ата бэйэм куораппын дьигинэн хөп. Дьонум боллаана папам горнай этэ. Мытаах диэн сиргэ төрөөбүтэ, мамам боллаана Үөһээ Бүлүү. Онон инньэ гынан мин боллаана 4-5 иҥин хааспар дылы вообще ньуучалыы русское воспитание диэн курдук буолар этэ үксүн оннук курдук буолбута ол иһин араас атын омук тылларын иҥин билэ сатаан иҥиннээн араас сири дойдуну кэрийэн онно манна сылдьыбытым элбэх туризмынан иҥин занимайся гыммытым министерство внешних связей иҥин диэн туохтар министерствоҕа үлэлии сылдьыбытым культура министерствотыгар аны наара хуохтарга наара хуохтарга замдиректор по вопросам диэн үлэлиэдьибитим аны булан циркаҕа зафлит иин була сылдьыбытым онон онон культураҕа сыһыаннаахпын диэххэ сөп Антон буланы дьэ уже били саахаран бараммын арай төрдөн биэспэр буллааны дьэ хахабын диэн дьэ билинним хэптэ. Били театрга үлэлиһи диэн маннык сахалыы туох кылынан оҥоһук оҥордубут. Онно били маннык быа хаппыппытыгар булланы мени түргэн майдык табыллан хаалла хэп. Ону ону дии санаатым. Испэр отой буну хаха биппин болбат. Ону бэйэтэ чүөчэ минни диэтэ хэптэ. Ол иһин болланы дьэ мин билигин этиэхпин баҕарабын кэргэммэр Николай Егоровичка хахалыы хаҥарарга иһин хаһылаан үчүгэйдик хаҥарарга үөрэппитигэр махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын инньэ гынан булана биһи билигин интернет үйэтигэр элбэхтик онно-манна ону-маны суруйабыт, хайыыбыт, кэпсэтэбит, онон табаарыстарым эмиэ наһаа элбэхтэр итиннэ интернеккэ эмиэ олорооччулар эмиэ бааллар. Олорго привет диэххэ таарыччыбыт да. Аны буоллаана мин буолла бу пластика уруккуттан даҕаны да иистэн эретим. Атын аны ииспитин кырата көрүөххэ. Аны буоллана иистэнэр этим уруккуттан бу Надежда эн бэҕэр бассар баҕайы таҥастары оҥорор эбиккин дии дииллэр кыргыттар хэптэ. Ол гынан баран мин били эдэр кыргыттарга аналлаах диэн оҥоро сатыыбын диэбит Бу хэлиэтчик. Хэлиэтчик, например, Күннээҕигэ Күннэтэ кэтэргэ, ну манна киэргэллээх диэбит курдук ол иһин интэриэһинэй көрүҥнээх буолуоҕун баҕарабын. Бэргэһэлээх тахса. Сөбэргэһэлээх эмиэ бээтинэ өҥүгэр. Аны булана бу хахалыы жилет эми хахалыы диэн диэн токуйдуубун мен хапта били ньууччам да өттүтэ оонньуур быһылаах хахам да өттүтэ оонньуур быһылаах олен били эми хахалыы диэханыыбын мин испэр тоҕо диэҥҥин диэтэххинэ буоллана бу билигин көрдөрүөхпүт көхсүтэ буоллаана аал лук мас диэн ааттаах жилет бу буоллаана үөһээҥҥи дойду орто дойду онтон буолла бу аллараа дойду Манна эмэһэтин аһар көрдөрүмэн. Манна буоллана бу туохтар бааллар били аллараа дойдуга черептер иҥин бааллар. Оттон биһи дойдубутугар орто дойдуга буоллаана, конечно, бу ырыаллааннар, оҕо төрөтөннөр, ыал буоланнар, чуораанчыктарын тыаһатаннар диэбит курдук. Онтон бу хырдаан баран иһэр, ол иһин була манна күн уота бу көрдөрөр диэбит курдук. Силис мутуктардан тэнийэн барда. Онтон онтон буллана бу биһиги буллана кэргэмминээн били хахалы. Эми сиэргэ-туомҥа сыстыгас оҕус буоллун диэммит сиэммитин Москва олорор сиэммитин хайын аайы аҕалабыт. Онтон биһитин эмиэ биллин эһээ бээ сылаас илиитин туохтаатын тапталын тапталын биллин диэммит ол иһин аҕала аҕалаһатыбыт. Ону булланы онно булланы биһитин эмиэ билиэн наада булла дии. А то А это что за узкоглазые приехали тут диэҕэ Не диэммит буоллаана бу хайын кэлбитигэр буоллаана аны били улахан эйгэҕэ сылдьар оҕо били художественнай өттүтүн иҥин маамата хайыннарар. Инньэ гынан буоллаана маны пластиканнан биһи тугу эрэ оҥоробут диэтэ. Ону халын мин оҕо оонньуур идэтэ курдук воспринимает этим пластилин курдук дьигинэн пластилин курдук гынан баран били запекаемый буолан ну уже билигин дьоннор билэллэр бу пластиканы оһоххо буһарыллар эҥин диэн өйдүүллэр ол иһин буоллаана бу оҥорбут оҥоһуктарбын бу аҕаллым соторутаата бу строганина диэн били зима начинается с Якутии диэн улахан тэрээһин буолбута оннук улахан тэрээһиҥҥэ строганина диэҥҥэ кыттаарыбын мин бу строганина эҥин оҥордум онтум онуруктук туох рекламаланан аа быдьаһык хэптэ маны миэхэ уураар дуу диэн ону остуол анныга уурдараары гыналлар туохха выставкаҕар таппына Бу магнитик да бу магнитик дигинэн эптэ Аны подругабар звони гынар буллаам дии. Ээ, мен Новый годка туохтаах кэлэн иһэбин, строганиналаах кэлэн иһэбин диир буллаам дии. Ужиҥын бэлэнэ. Антон наҕалаҥын көрдөрөбүтүн магнитик буолан халлаан оттон эмиэ эмиэ вроде бы эн туохтаах кэллэҕин дии. Вот строганиналаах кэллэҕин дии. Онно анаамын бу курууска оҥорбутум. Бу туохтаах, балыктаах. Сордоҥ быһыылаах. Онтон буланы для поклонников суши диэҥҥэ бу суши оҥорбутум. Аны буоллана Өссө ытарҕата кытары суши. Аны буоллана билигин билиҥҥи үйэҕэ эмиэ били манныгы хөбүлүүллэр. Бу маны көрдөрүөхпүтүн сөп. Бу буоллана дьиҥнээх туох куурусса атаҕа. Ону били обыграла так, чтобы бу биһилэхтээх буоларын курдук, маннык маннык дьахтар киэргэлэ. Киэргэл, ону харысхал да курдук буолуон сөп. Ону харысхал да курдук буолуон сөп. Аны буоллана бу ити чугаһатан ыллыгыт. Бу буоллаана Августина Филиппова диэн Августина Николаевнаны киһи барда билэрэ буолуо. Аха, известный модельер, художник. Аны буоллана мин буоллана бу пластикаҕа били хоҕуруҥгулары кытары эмиэ үлэлэһэн. Аха, оттон бииргэ маннык делимся секретами, опытом тастаабыт буоллаа дии. Онно флешмоб буолар, хэ? Ол флешмобка мин кыттыһаарыбын били этническэй диэбиттэригэр, ээ бу маннык Августина Филиппова туон онно иэйии киирэн кини били моделлэрин көрөммүн онно иэйии киирэн мин манныгы оҥорор эбиппин диэммин бу хакыыһын оҥордум кини көстүүмүгэр маарыҥнатан диэбит. Сөп диэ. Аатат ким диэний бу? Көрдөрү Бу барыта пластик да? Бу барыта пластик. Э, оны булана хараҕын аһаҕас гынаар гыммытым, онтон били тиийбэт эбит 3D диэн туохтаах били средстволаах. Ол средством хуох буолан, э, тун хаха кыыһа били туох буллаа дии, кыбыстыҥня иҥин буллаа дии. Онон хараҕын симпитэ даҕаны туох буолай диэбит курдук. Ону Бостонтан иҥин, Америкаттан иҥин, кинилэр били хоҕуруҥгулар уже биллилэр эптэ. Киһи били бэйбээтиттэн үөрэнэр атын атын булуохтаах буллаа диэп они понимают да понимают что били индивидуальность должна открыться буллаа ди олин араас араас оҥоһугу кэтиэхтэрин баҕараллар буллаа ди ага ол иһин бэйбээлэргэ хакастаһаллар ага ону посылканнан аны били оннук манныгы фурнитуратын иһин бэйбээбитигэр иһин били туохтыыбыт диэбит курдук һэ Һэ, онон онно хакаста. Биһи буллааны билин кылгас реклама токтуппут. Онтон кэпсэтиибитин салгыахпыт биһинин бирге болун. Аһаҕас эфиргэ үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт. Оннуттан бүгүн биһи студиябытыгар Саха Республикатын культуратын туйгуна Надежда Вадовна Куприянова бэйэтин оҥоһуктарын аҕалан биһини үөрдэ көтүтэ сылдьар. Ити биһи көрбүппүт курдук билигин барытын тематиканан аҕалбыт эбикки. Ити Старганина күрэх Балык. Балык туһунан тематиканы көрдүбүт. Онно онтон буллааны Азияны билигин көрдүбүт. Аны билигин була бу светская диэни көрөбүт. Светская диэҥҥэ бу, например, маннык оҥоһуктар бааллар. Киһи маннык моойугар да кэтэр икки варианнаах болар булла. Моойугар да кэтиэн хэп, баттаҕар дааны иилиниэн хэп диэбит курдук хэп. Инньэ гынан буллана бу маннык брошь иҥин диэни үрдээн хөбүлүүллэр кыргыттар. Аны сборка диэн бар, аны мин эмиэ сборканы эмиэ билигин хахалыы оҥоро хатыыбын, били хаха иһигэр эбэтэр булуллар һээкэйдэр бааллар буолалларын курдук. Бу били ат тугун кэнигэр маарыҥныыр иҥин диэбит курдук буллаа дибит да. Бу баттахха иилэр маннык туохтары оҥоробун. Аны билигин манна манна баран иһиэххэйин бу. Бу буоллана сахалыы блокпутугар тиийиэххэйин бытта. Аны сахалыы блокка буоллана маны туох диэн көрдөрөөрү гынабын мин. Бу саха харысхала диэни оҥорорго. Бу эмиэ керамика да? Бу эмиэ керамика. Маны маны тутан көрдө. Бу сиэлгэ маарыҥныыр. Аха. Ол иһин буоллана ити сиэл били киһини харыстыыр туох буолар, харысхал буолар буллаа дии. Ол иһин буланна дьоннорго үрдээн эмиэ биһирилэннэ. Аны буллана бу маннык хахалыы былыргы халындаар барбат да халындаары ону бүтүгүннэрэн бу хахалыы халындаары ол иһин бу маннык эмиэ эмиэ харысхал тугун Бу хантан толкуйдуугунуй батыты? Бу ыарыйаны бэйэм оҥороммун. Хох бу бэйэм ото бу маны хартыска түһэрэрбэр наада диэммин хэп. Онтон буллана бу буллан например бу маны көрдөрүөхпүн хэп бу буллана ыаҕыйа да тууйас. Ээ кырдьыктаах астаах. Аха астаах аны буоланы били уже хиитэн эрэр смородина. Аха. Аха, Моонньоҕон, моонньоҕон, онно булан уже сиппит моонньоҕон уже эти тууяска киирэ сытар Наһаа диэн үчүгэй дьиэ. курдук. Аха. Аны маны маны көрдөр бу булаана били оҕолор эҥин баппаҕай дьиэ. аа Баппаҕай. оҕолор Тыатааҕы. ыалдьар эҥин оҕолорго эҥин эмиэ туох буоларын курдук Харысхал. харысхал буоларын курдук аха бу эһэ туоҕа былыр Илиитэ. былыр Баппаҕайа. инньэ гыналлар этэ Баппаҕайа. оҕо оронугар эҥин кистииллэр этэ Онто бу эмэгэт? Бу буоллана эмэгэт. Эп Бу эми бэрт былыр былыргаттан эмиэ Сирошевскай да турар били оҕолонуон баҕалаах чүөчэлэр диэбит курдук бээлэригэр Оҕо уйатын тардар. Оҕо уйатын тардар. Ол иһин оҕо кута диэннээх манна. Манна көтөр. Э бу isi туохтааҕы ханыта да? Аны хуруйуохха да иһин хепте бу пластика үчүгэй диэн били хуруйан даҕаны оҥоруохха иһин хэп. Аны буллана бу оҕо харысхалыгар буллана оҕо кутун тардар туохпутугар буллана Егорова Тамара диэн дойдууна диэн чүөжэни кытары били тохтуубут биһи Алтыһаҕыт, билсэҕит. алтыһабыт ол иһин буллана киниттэн били көҥүл ылан иннээн бараммын. Сиэри туому бартын тутуһан Алаадьы астаан иннэн баран диэбит курдук. Киһи мээнэ ылла да оҥорбот буоллаҕа Киһи мээнэ оҥорбот буоллаҕа. Ити эһэни көрдөрүөххүн сөп. Бу да? Бу эр киһи киэнэ. Эр киһи харысхала. Эр киһи харысхала, ону буллана хорохтор туох диэн ылда били эһэ хайдара били кыһырбыт эһэ дуо дии. Ону били эр киһи эр киһи буллаа дии хэп да. Ол иһин буллана кини били балыксыт, булчут, иҥин ол иһин булар талар. Очону били кыахтаах уохтаах буоллаҕына дьиэтигэр буоллаҕына эһэ курдук русский мишка недаром говорится да оннук курдук. Хэп, онтон булланы аны бу пластиканнан занимайся гынар киһиэхэ, конечно, ааспат бу маннык период тем бар. Ага, когда были фруктаны эҥин оҥоруоххун наһаа баҕараҕын. Эл, дьигинэн булана хайдар били оо киэнин курдук тиһаныллар дьоннор. В то же время син биир хас биирдии оҥорор киһи син биир туоҕа хайдан иһэр буоллаа дии. Идеян даҕаны. Идеян элбээн иһэр. Ол бу уже сүүтүк, например, бу сүүтүккэ угуллубут биһиэхэ хайырыгар үүнэр отон диэбит курдук уже оҥорон таһарааһыннаахпыт. Аны булланы бу маннык бу биһи табабыт, уонна булланы биһи биһиэхэ үүнэр голубика. Сугун. Аха, сугун. Инньэ гынан онтон буллана бу маннык чэ бубалары маннык көрдөрөрө булу. Бу тарҕалар да? Ытарҕалар, эбэтэр бу күһүҥҥү брас туох. Брош. Аха, бу маннык көрүҥнээх буолуон сөп. Аны буллана бу Буола сатаан баран бу манныктары аны ободоктарга киирдим һэ. Хэбэккилэри оҥорор эмэ банальнай баҕайы диэн аатым. Ол эмиэнэ тоҕо эрэ түүлээх буолан таҕыста. Баттахтаах курдук һэ. Ону булана бу бу биэһэни сигин хыллардаахха маннык бэргэһэ курдук кэтэллэр эбит һэ. Маны маннык кэтэллэр эбит. Ол иһин оннук оннук кэтэллэригэр бу маннык түүннэн эмиэ оҥоһулуктаах. Эбэтэр буоллаана бу маннык Муостаах. Оҕо, например, фотосессияҕа туттуохха иһин да, бу маннык муос, муос курдук өмүөчү баайдык көстүүлээх. Сеп, аны буоллана хаҥа дьылга киирдэхпитинэ быйыл Бөтүүк сыла, кэлэр сыл, кэлэр сыл бөтүүк сыла. Ол иһин биһи ол бөтүүк сылыгар анаан диэн курдук кыра бөтүүктэри биирдии киһиэхэ биирдии бөтүүк баарым курдук баҕарабыт эттэ күндү телевизорынан көрөөччүлэргэ ол иһин буолла мин бөтүүгүм буоллаана бу хытыары хоҕус сытар бөтүүктэр хэптэ сылы быһа хынньанныннар хэптэ улаханнык аһары үлэҕэ эҥин баттаппатыннар эҥин диэн хэптэ хынньана хынньала хоҕус сыл ааһарын курдук диэбит курдук Э, онно буллан чэ бу манна новогодний оннук маннык кыра оннук маннык оонньуурдар бааллар. Бу үтүлүктэр, бу новогодний елкаҕа, например, вязанка диэн ааттанар бу, бу техника, хэп, вязанкаҕа. Ото бу, бу тимэх туһунан биһиги кэпсээтибит. Бу тимэх була билигин очень модно. Маны элбэх баҕайыны биир өҥнөөх, биир буһуоннааҕы маннык ылан бэйэтэ тиктэн кэбиһэр була маны атлаһан баран. Бу харыйата дьигинэн көннөрү били подача. Ханнык баар таҥаска тиктэҕин? Ханнык баара. Например, вязаная шапочкатыгар да оҕото тиктэҕинэ, маны атлаһан ылан не елка нюра, а именно били бандык как аксессуар буоларын курдук вот да новогодний аксессуар в то же время эбэтэр булана хаар киһини баҕар тигиэҕэ мама эбэтэр буллана били кобахчаан костюмун тигиэҕэ Онно иһин бир аксессуар булар буллаа ди бу маннык. Ата бу опсай идеяларын хантан ылаҕыный? Кэл олоруохха диэ. Идеяларын диэ. Отон идея диэн дьигинэн отон халлааҥа сылдьар буоллаа дии хапта. Ол иһин иэйиин киирдэ даҕаны оттон олоруна түһэҕин уонна Түн күнүс түн мен олом аатырабын да. Аны булна кэргэммэр хабаньыгынан ыйыталлар Надежда тугун арый дииллэр оны. Уһана олорор. Аны мин ханаабар били ньучалы ханаатахпына сидит это ремонтирует, мастерит, а ону маннык били эбиин курдук ону онтон халаваарылан көрдүм онтон уһан олорор диэн Хим биир биһиэхэ хаха тылыгар оказывается бу маны эме оҥорор эме уһан олорор диэн буолар эбит. Онон киһи хим бир элбэххэ үөрэнэр хэптэ. Онон биһи биһи оҕолорбут, биһи сиэннэрбит били Киһи киһиттэн үөрэнэр. Киһи киһиттэн үөрэнэр. Ол иһин була кинилэргэ били биллиннэр диэммит. Эптэ биһи маннык хаастаах дьоннор уже били тиэрдиэхпитин наада диэбит курдукпут да. Надежда Ивановна, тэн харыйаҕын турурдуҥ да дьиэҕэ? Быйыл холон булан харыйабытын балконтан да киллэрэ иликпит. Уонна кыра кэргэним билигин ыалдьа сытар. Ол иһин быйыл турарбаппыт буолуо диэн токкулгар киирдибит. Ата кыраны турарар бу пулу. Ата ойнуургааны бэлэмни хыртаан дебилиин. Ата вот Атын аймахтар бар, подругалар бар, подарок диэбит курдук. Ити вкусная шкатулка диэн эмиэ рецептов диэн журнал бар. Олору кытары эмиэ ол онтон ахтыһабын, эмиэ подругалаһабын. Онон эдэр кыргыттарга ити эмиэ маннык туох курдук бэлэх оҥороммун били туох курдук пироженай курдук оҥороммун ити эмиэ онно Кырдьык киһи бэйэтин илиитинэн илиитин сылааһынан оҥорбута ордук истиҥ. Ордук, оннук, конечно. Хэптэ. Бу маннык тиген аҕалан биэрдэххинэ ким кимиэхэ куһаҕан буолуйбут да ону өр баҕайы кэтиллэр буоллаа дии хэптэ. Биһи бу дойдуттан барбыппыт да кэннэ биһиги оҥорбут һээкэйбит өйдөбүл курдук хаалыа хэптэ. Ол ол жилеты кэтиэ, ол бэргэһэни кэтиэ диир курдук өр баҕайы. Надежда Ивановна, тобу кэлэр сылтан тугу кэтэҕиний? Тугу кэтэһэ. Ата Кылгастык. алтонум ди буолла тоно олин боллана улаханнык ол. Киһи эппэт алтонна. А главное буллана манык ханаан көрдөххө буллана киһи хаамай бу хирге наадыйар тугун буллана кыйан елканы укпате. Это любовь, дружба, да, онно доробия. Доробия бар буллаҕына атын барыта бар буолуоҕа. Ол иһин мин эмиэ ол Николай Егоровичка эмиэ Где-то бу баһанаан барыта бу кэлэр сылга тиийиэхтин, оннортон бүгүн биир студиябытар кэлин ылдьыттаабыттар эниэхэ махтанабыт. Онон кырдьык үүнэр сыл үрдүктэн үрдүк ситиһиилэрэ аҕалыа диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, оттон манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Бүгүн кэпсэтииттэн туох эмэ туһалааҕы үтүөнү эрэ иҥэриммит боло диэн эрэнэ хаалабын. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.